دونك السلام عليكم مرة أخرى. نعود لكي نكمل لو كور ديالنا ديال لي ديبول باسيف. وصلنا لو كاتريام ديبول سي لا ديود الكتروليمينيسونت. هاد لا ديود الكتروليمينيسونت كتشبه الى حد كبير لا ديود نورمال، لا ديود ا جونكسيون. حتى هو عنده دو بورن، عنده ان انود وان كاثود، وعنده نفس لو سامبول تقريبا ديال لا ديود نورمال، مي كيزيد عليه واحد دو فلاش. هادوك دو فلاش اكوا سير. علاش عنده دوك دو فلاش؟ لحقاش هاد لا ديود نورمال او هي بيان لا ديود الكتروليمينيسونت، واحد لا ديود اللي كيعطينا واحد ليكليراج، كيعطينا واحد لا لوميير lorsqu'il fonctionne. si il fonctionne كيعطيني واحد ليكليراج، كيعطينا واحد لا لوميير. هذا هو الفرق اللي كاين بينه وبين لا ديود نورمال. دونك غنمشي نديرو ليتيد اكسبيريمونطال ديال هاد لا ديود هذا. دونك قلنا عنده دو سونس بحال لا ديود نورمال، عنده واحد لو سونس باسون. دونك الا ركبناه بهاد لا فاسون هادي، البورن بوزيتيف لو كورون اونتر دو ا ديال دو لانود فيغ الكاثود، هذا بالنسبه لنا سونس باسون. ولا ركبناه في لوطخ سونس غيكون عندنا سونس بلوكي. Un sens bloqué. Ça veut dire qu'il se comporte comme la diode normale. اجي نشوفوا لا ديفيرونس اللي كاين بيناتهم. دونك بحكم انه se comporte comme la diode normale، مي غنركبوه مي غيكون في لو سونس بلوكي، ou bien le courant inférieur à certaines tensions اللي هو US. tension غيكون inférieur à certaines tensions اللي هو US، غيكون عندي le courant est nul، toujours nul، mais à certaines valeurs غيولي عندي courant considérable. donc ملي يكون عندي كبر tension UAK كبر من US، غيكون عندي ديك الساعات courant différent de 0. ملي غيكون عندي UAK كبر من US، غيكون عندي I différent de 0. c'est bien. بون اجي نشوفوا هاد لا كاركتيرستيك كيفاش عامله. لا كاركتيرستيك ديال لا ديود الكتروليمينيسونت، اول حاجه كيبان لنا بانها نون لينيير. سي با اون droite. نون لينيير سي با اون droite. حاجه ثانيه، واش هي سيميتريك بارابور على ليكس ديزوردوني؟ نو، mais il y a non symétrique ou bien asymétrique. Non symétrique. C'est bien. Il fonctionne de la même façon si on intègre dans le circuit de la façon ou bien de la façon. Non. À le sens bloqué ou à le sens passant. Il n'a pas le passage du courant. Il n'y a pas de passage de courant. Là, il y a le passage de courant. Ça veut dire qu'il est polarisé. Ça veut dire qu'il est polarisé. C'est bien. Donc, on a les mêmes caractéristiques de la diode normale, mais on a la différence qui est entre la diode normale et l'éclairage. C'est bien. Donc, on a une remarque là. Remarque. l'éclairage, كيفاش عامل l'éclairage؟ كيفاش هو كيعطيني l'éclairage؟ بعدا فين كنستخدموا حنا هاد لا ديود الكتروليمينيسونت باش تعرفوا انت في الواقع. لا ديود الكتروليمينيسونت بحال اللي عندك في التليفون بورطابل ديالك. التليفون بورطابل ديالك كيكون كيكلينيوتي بواحد لا كولور روج ملي كيكون كيتشارجا، وملي كيكون توتالمون شارجي كيعطيك واحد لا كولور فيرت في لا بليبار دي كا. او مثلا في البيسي بورطابل ديالك كيكون حتى هو ملي كيكون ديشارجي كيعطيك واحد لا كولور، عنده واحد لا لامب صغيره كتضوي. هذيك هو لا ديود الكتروليمينيسونت، هو هذاك اللي كيعطيني هذيك لا كولور، كيعطيني واحد لا كولور ملي كيكون ديشارجي، ولكن ملي كتشارجي كيعطيك ان اوتر كولور. في لو تيليفزيون في التيليكوموند هادو كيحتويو على دي ديود الكتروليمينيسونت كيعطيهم دي كولور ديفيرونت à certaines valeurs de tension. Ça veut dire que la couleur change avec la valeur de la tension entre ces bornes. Ça veut dire on a trois valeurs. Lorsque US est égal à 1,8 volts, on a la couleur qui est couleur rouge. كنعرف بان عندي tension faible, ça veut dire هذاك راه déchargé. بالنسبه ملي كنشوف داك لا كولور روج، لا كولور روج سينيفي كو هذاك لو كومبوزي ديالي بيان هذاك لو كوندونساتور اللي عندنا
déchargé, il y a une tension ديالو هو 1.8 فولت, un faible tension. Donc la valeur الثانيه اللي غيكون عندي US تساوي لنا 2 فولت. نعطيني واحد لا كولور بلونش معناتو بدا كيديشارجا. دونك فاريينا درنا لا فارياسيون ديال لا فالور دو طونسيون تغير داك لا كولور ديك لانديكاسيون تغيرات. دونك ديك لا كولور كوم ان انديكتور. Bien, lorsque US est égal 2,5 volts et que la couleur soit jaune, soit verte, ça dépend. Soit jaune, soit verte. Donc, la valeur de la tension entre les bornes de la diode électroluminescente varie avec la couleur de la diode électroluminescente. Donc, هذا هو الفرق بين la diode électroluminescente ou la diode normale. هو أن la diode électroluminescente كتعطيني des couleurs, il brille des couleurs différentes selon la valeur de la tension, mais la diode normale ne brille pas, ne donne pas des couleurs. Merci. Bon, غادي نشوفوا نكملوا الآن لا les dipôles passifs. ندوي على la diode Zener. La diode Zener هو واحد لا ديود اللي هو مختلف شي شويه على لا ديود نورمال بحكم ان هاد لا ديود Zener هذا il se fonctionne في les deux sens. Il se fonctionne في les deux sens mais ماشي بنفس الكيفيه. D'accord? Donc il fonctionne في le sens passant, le sens passant, voilà. بالنسبة لنا sens passant. Il fonctionne aussi il fonctionne في le sens bloqué. نسميوه في هذه الحالة sens opposé. نقولش عليه sens bloqué لحقاش il se fonctionne aussi. Donc في هذه الحالة il fonctionne, mais n'est pas de la même façon. هاد لا ديود هذا اللي باش نميزو على لا ديود نورمال زدنا له في هاد لا بارير ديالو زدنا له واحد لا لتر زد. مشينا عملنا ليتود اكسبيريمونطال ديالو اشنو لقينا بان كيعطيني واحد الفونكسيون هكا عندها واحد لا كاركتيرستيك هكذا عندها. دونك هنا كيكون كيساوي لنا زيرو لو كورون كيساوي زيرو مي او دولا ديال واحد سيغتان فالور اللي عرفناها قبل ما هي يو اس ما كيبقاش الكورون كيساوي زيرو. عاوتاني او دولا ديال واحد لا فالور هنا اللي هي يو زد عاوتاني الكورون ما كيبقاش كيساوي لنا زيرو. شنو كنشوف من هاد لا كاركتيرستيك؟ هاد لا كاركتيرستيك كيبان لنا بانها نون لينيير. اول حاجه نون لينيير. واش هي سيميتريك؟ واش هي symétrique par rapport à l'axe des ordonnées? Non, c'est pas symétrique parce que la valeur de US راه ماشي la valeur de UZ. مختلفين ماشي بحال بحال. Donc non symétrique ou bien asymétrique. Non symétrique ou bien asymétrique. Et dernièrement, واش هو polarisé ou bien non polarisé? Oui, il est polarisé parce que le fonctionnement ديالو في le sens passant, le sens direct, ماشي هو le fonctionnement ديالو في le sens opposé, ça veut dire qu'il est polarisé. C'est bien. Donc, quelle est la différence entre la diode Zener ou la diode normale? Il y a la diode Zener, on a trois régions. C'est la première région, lorsque UAK, donc on a comme remarque, on a trois régions. Zone 1 عنده واحد لا zone 2 عنده zone 3 de 3 régions bien 3 zones. هذه zone 1 zone 2 c'est la zone numéro 3. كيفاش كيتصرف هاد لا ديود في هاد لي 3 زون في لا زون 1 زون 2 et zone 3 كيفاش كيتصرف؟ دونك الا لاحظتي مزيان على ان هاد لا ديود هذا لو كا او UAK est supérieur à US. Donc UAK supérieur à US. Récon I différent de 0 bien est égal à 0 bien non.
Donc là qui compte I différent de 0. Ça veut dire non, qui se comporte comme un interrupteur fermé, qui est le passage de courant. On dit le passage du courant, qui a le passage du courant. Deuxième cas, la zone 2. La zone 2 entre US, UZ. Lorsque UAK encadré par UZ et US. UZ et US. Là, I غتكون كتساوي لنا 0. Se comporte comment? كيفاش كيتصرف؟ se comporte comme un interrupteur. Se comporte comme un interrupteur. يتصرف على شكل قاطع التيار. On se comporte comme un interrupteur. C'est bien. Donc, quand on est à la troisième zone, lorsque UAK est inférieur à UZ. في هذه الحالة ملي غتكون UAK inférieur à UZ، في هذه الحالة elle se fonctionne. يعني في هذه الحالة غيكون عندي l'intensité du courant. في هذه الحالة le courant ما غيكونش nul. ما غيكونش le courant nul، غيكون عندي I différent de 0. différent de 0. في هذه الحالة هذه في هذه الحالة غيكون عندنا ان افي اللي كنسميوه افي زينر. Donc, la diode Zener se fonctionne de trois façons. Lorsqu'on a une tension supérieure à US, et que le courant différent de 0 fait le sens passant, ça veut dire qu'il est polarisé le sens direct. Mais il y a UAK encadré par, compris entre UZ et US. Il y a I est égal à 0. Et qu'on se comporte comme un interrupteur ouvert. Comme un interrupteur ouvert. Ou lorsque UAK est inférieur à UZ, ça veut dire l'intensité courant est différente de 0. On a l'effet Zener. Au fait, l'effet Zener, le courant passe de K vers A. Le passage le sens inverse. Le courant passe de K vers A. Le passage le sens inverse. هذا بالنسبة للديود زينر. بقات لنا واحد الحالة من الديود زينر وهي الحالة اللي كيكون عندنا ديود زينر إيديال. قلنا الحالة الخاصة اللي غتكون عندنا هي الحالة ديال ديود زينر إيدياليزي. في هذه الحالة هذه كيكون عندي هاد US كيكون كونستانت UZ aussi كونستانت. في هذه الحالة إلا كان عندي لاغراف بحال هكذا عامل تكون UZ est constante, on a répondu US aussi constante. في هذه الحالة كنقولوا la diode Zener est une diode idéalisée qui comme lorsqu'il change, lorsque le courant change, US reste constante ou UZ aussi reste constante. حتى هو غنلقاو فيه trois régions. Région 2 compris entre UZ et US comme un interrupteur ouvert. La région 1 mais غيكون عندي la valeur ديال التونسيون كتساوي UAK. غتكون la valeur tension كتساوينا UAK. هنا la tension US غيكون كيساوي UAK. غتكون عندي هاد la région. هنا la tension UAK غيكون كيساوي la tension UZ. في هذه الحالة غيكون عندنا la diode normale, la diode Zener idéalisée. J'espère أن يكون هذا الشيء هذا واضح. طبعا غنزيدو نخدمو في التمارين أكثر وغيتفهموا أكثر مع التمارين. شكرا مرة أخرى وإلى اللقاء.